Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2023 zing ni 11 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Matupi hrambunh sac ralhrang sergeant pahnih meithal he CDF Matupi sinah an rak i fonh. Sing 60 veve lawmman an pek hna. Mindat ah sac ralhrang nih ram 123 nih an kham i hmunkip ah a puak ṭhan khomi cluster bomb a hman. Ralram kal ding ṭih ah thla hnih chungah sac ralhrang commander le officer 100 leng an zaam. Kyaukme peng ah TNLA le sac ralhrang kar kahdohnak ah ralhrang mawṭaw pakhat le hriamthil hna an lak. Manipur tualchungmi le venhimnak rianṭuantu karlak ah kahdohnak a chuak. Minung pahnih an thi, 20 tluk nih hliam an tuar timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Matupi hrambunh sac ralhrang sergeant pahnih meithal he CDF Matupi sin ah an i fonh. Sing 60 veve lawmman an pek hna. Chin ramkulh Matupi khua hrambunh sac ralhrang santhum pakhat le sankhat pakhat cu a luancia August ni 28 ni ah hriamnam he kan sin ah CDM tuah in an i fonh tiah CDF Matupi nih September ni 9 ah an langhter. CDF Matupi sin ah a rak i fonhmi sac ralhrang santhum Ṭhunzaw le sankhat Wailun hna nih MA1, MA2 meithal, kuthlonhmi bomb pahnih, kuan 530 le kuanbawm pariat zong an rak i chuahpi chih caah sing 60 veve lawmman an pek hna. Sac ralhrang kuttang rianṭuanmi ralhrang le palik hna cu mipi sin ah fonh a duhmi paoh lunglawm tein kan in cohlan peng hna pinah aa tlak ning in lawmman pek, humhimnak le a herhmi paoh kan in bawmh hna lai tiah CDF Matupi nih an langhter chih. Mindat ah sac ralhrang nih ram 123 nih an kham i hmunkip ah a puak ṭhan khomi cluster bomb a hman. Ram 123 nih hman lo ding in minsen an thut cangmi hmunkip ah a puak ṭhan khomi cluster bomb cu Mindat peng ah ralhrang nih an hmannak kong Cluster Munition Coalition CMC nih a langhter. Mah bomb cu a luancia April thla chungah Chin ramkulh Mindat pengtelh in Karenni, Karen le Shan ramkulh chung hna ah an hman hi a si. Ralhrang nih mah bantuk bomb an hmannak kong cu a luancia thla UN cathanh chuahmi ah hmuh khawh a si. Mindat peng chungah cluster bomb an hman ruangah inn le lo a rawkmi hmanthlak le tette pawl hna cu media hna sin le NUG sin ah kan kuat dih cang hna tiah CDF Mindat chungtel pakhat nih a chim. Mah bom cu 2023 July thla tiang ah ram 123 nih hman lo ding in minsen an thut nain Myanmar ram nih cun minsen a thut duh lo caah atu bantuk in a hman hi a si. Sac ralhrang nih Chinram chungah raltuknak thilri cluster bomb telh in chemical bomb tiah ruahmi zong a hman caah miphun pakhat cihmih khawhnak tiang in sualnak a tuah cang. Mah bomb cu vawlei a thlakka ah i ṭhekder in a puakmi phun a si lo nain voikhat a puah in aa ṭhekmi hna cu vawlei ah phummi maibawm bantuk in a hnu ah a puakmi phun a si caah mipi caah ṭihnung phunkhat a si tiah kan theih. Ralram kal ding ṭih ah thla hnih chungah sac ralhrang commander le officer 100 leng an zaam. Sac ralhrang Central Regional Command Mandalay hrambunh chungin ralhrang officer 100 leng cu ralram kal lai ṭihphan ah an zaam hna tiah theih a si. Fak ngai in kahdohnak a chuahnak hmun Karenni ramkulh ralram kal lai phan ah sac ralhrang commander, commander chang le officer cheukhat hna cu an zaam hna tiah anmah ralhrang chungin pakhat nih a chimnak kong Ayeyarwady Time nih a langhter. Ralhrang phung le phai zong tlau ding dirhmun tiang in ralhrang an thazaang a zor cang caah a tangmi officer deuh pawl cu ralram kal an duh hna lo. Ralram kal ding cu va kal law va thi ti tluk ah an ruah hna caah commander le officer hna cu khun i lakter in a zaammi an tlawm ti lo tiah ralhrang chungin pakhat nih a chim. June thla in August thla mah thla hnih chungah ralram kal lai phan ah sac ralhrang commander, commander chang le officer 100 leng an zaam cang. Sac ralhrang Central Regional Command cu Mandalay hrambun an si i cu tang ahcun ṭamah 88, ṭamah 99 le ṭamah 101 hna an um i cu hna pawl cu kahdohnak a fahnak Karenni ramkulh deuh ah an thlahmi hna an si tiah kan theih. Hawunṭak khua cu sac ralhrang nih an luhhnawh. Inn 11 an khanghpiak hna pinah mipi pakhat an thah. Sagaing ramṭhen Walat peng Hawunṭak khua cu sac ralhrang nih a luan ciami September ah khan rallam sial in an luhhnawh hna caah mipi inn 11 an khanghpiak hna. Cu pinah mipi pakhat zong an thah tiah Walat peng mipi hruaitu phu nih September ni 9 ah an langhter. Sac ralhrang nih hmunruk ah ṭhen in Walat peng nichuahlei hmun khuate hna cu rallam sial in an luhhnawh hna caah mipi a thong leng in ral an hrial hna. Sac ralhrang nih uknak a lak hnu in Walat peng chung khuate hna cu mei in an khanghpiak hna caah mipi inn 419 a ciam tiah an langhter chih. Atu bantuk in Walat peng mipi ralhrial hna nih sii-ai le eidin lei harsatnak an ngeih caah a lamkip in na kan bawmhchanh cio nak lai tiah bawmhhalnak zong an tuah chih. Me peng ah TNLA le sac ralhrang kar kahdohnak ah ralhrang mawtaw pakhat le hriamthil hna an lak. Shan ramkulh chaklei Cohme peng Leci le Ṭaungni karlak ah sac ralhrang le Ta'ang National Liberation Army TNLA hna cu September niriat ah khan kaphnih kar kahdohnak a chuak tiah TNLA nih thawngthanhnak a tuah. Kahdohnak cu September niriat zinglei suimilam 7 le cheu tluk ah a si i Ta'ang ramkulh Brigade pahnih hmunram chung Cohme peng Leci le Ṭaungni karlak ah sac ralhrang nih thazaang an chap caah TNLA nih kan kah hna hi a si tiah TNLA nih cun a langhter. Kahdohnak a chuah hnu ah thazaang chapmi sac ralhrang pawl cu TNLA nih an kah ṭhan hna i chun suimilam 2 le cheu tiang kahdohnak a chuak. Kahdohnak ah sac ralhrang MA1 meithal zun thum, MA2 meithal zun khat le hriamthil dang hna zong kan lak khawh chih pinah sac ralhrang motor pakhat zong aa let i a rawk dih. Sac ralhrang thimi le hliam a pumi kong ah thawngfiang kan thei rih lo tiah an langhter chih. Tung khua ah Myanmar beer a zuar lomi zudawr paoh singhra nak tlawm lo dan an tat hna. Ayeyarwady ramṭhen Ngiaungtung peng chungah sac ralhrang chuahmi Myanmar beer a zuar lomi dawr 30 leng hna cu penguk zung le sipin zung rianṭuantu hna nih singhra nak tlawm lo dan an tat hna tiah dawr ngeitu hna nih an chim. September ni riat zanlei sang ah Ngiaungtung khua sangṭhen paruk le sangṭhen tal in sangdang le khuate zudawr hna ah chekhlatnak an tuah hna hi a si. Penguk zung le sipin zung rianṭuan hna nih rawldawr le zudawr 30 leng ah Myanmar beer an zuar le zuar lo an check hna. An zuar lonak dawr paoh cu rithaisii upadi ning in taza kan in cuai hna lai tiin an hrocer hna pinah dawr khat ah singhra tluk dan an tat hna tiah a cunglei dawr ngeitu pakhat nih a chim. A luancia June thla lio zong ah Ngiaungtung khuachung ah atu bantuk in ralhrang penguk zung le sipin hna nih an rak check hna i Myanmar beer a zuar lomi dawr paoh singruknak tlawm lo dan an rak tat hna tiah theih a si. Zalun ah ti aa liomi ngakchia pali ti ah an tla. Minung pahnih ruak an hmuh. September niriat zing suimilam 10 le minute 20 tluk ah Ayeyarwady ramṭhen Zalun peng ah ngakchia pali ti aa liomi cu Ayeyarwady ti ah an tla. Culak ah minung pahnih pa ngakchia le nu ngakchia an ruak in an cher hna tiah theih a si. Ti an tlak tlawmpal nawn ah minung pakhat ruak cu a rak i vuan i kan hmuh. Cun zanlei suimilam 3 tluk ah a dang pakhat kan hmuh ṭhan. An pahnih hin ti a ṭhan caah aa rak vuanmi hna an si tiah chiaṭha zohkhenhtu phu chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Titlami ngakchia pali hna hi phungki biakinn i rawl an ei khawh hnu ah ti aa liomi an si. An pali ning in ti ah an paam. Minung pahnih ruak lawng kan hmuh khawh rih. A dang pahnih ruak hi kan kawl cuahmah lio a si tiah chiaṭha zohkhenhtu phu chung in ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Yangon Mandalay lampi ah Shwemantu khualtlawng phurtu mawṭaw cansualnak a tong. Pakhat nunnak a liam, pasarih hliam an tuar. September ni 8 zanlei suimilam 1 le cheu tluk ah Pagu ramṭhen Chauhtaga peng Yangon Mandalay mawṭaw lampi meithat sakhan umnak pawng ah khualtlawng phurtu Shwemantu mawṭaw cansualnak tong in aa leh caah minung pakhat nunnak a liam, pasarih nih hliam an tuar tiah theih a si. Khualtlawng mawṭaw cansualnak hmun ah nu pakhat hliamtuar in a nunnak a liam colh. Midang pasarih nih hliam an tuar tiah an langhter chih. Khualtlawng mawṭaw cansual tonnak hmun ah Myochang meithattu phu le chiaṭha zohkhenhtu phu cu kal in bawmchannak rian an ṭuan i nunnak liammi hna le hliamtuarmi hna cu Myochang sii-innpi ah an chiah hna tiah theih a si. Saw peng ah caw le na vunbo zawtnak phun in an zaw. Magway ramṭhen Saw peng chungah caw le na hna cu vunbo zawtnak phunkhat in an zawt caah zuarzamh lo ding le thlah lo ding in Saw peng mipi ukhruainak phu nih September ni 9 ah thawngthanhnak an tuah. Caw le na a zawmi hna cu lumpy skin disease timi zawtnak phun nih a tlunh hna caah hi zawtnak in a thimi an tlawm nain pakhat le pakhat i chawnhbarh fawi ngaimi zawtnak phunkhat a si. Saw peng chungah caw le na thah in zuar lo ding, hmun dangdang zongah zuar lo ding timi thawngthanhnak buar in nawl a ngai lomi cu dantat a si lainak kong zong Saw peng chung mipi ukhruainak phu nih an langhter chih. Hong Kong kum 140 chungin a fak bikmi ruah a sur caah tilianhnak a chuak. Hong Kong le China thlanglei ram hna cu ruahti a tam tuk caah tilianhnak in harsatnak an tong tiah theih a si. Hong Kong ruahsur le tilianh ruangah fimcawnnak sianginn le chawletthalnak hmun dangdang an khar hna. Tilian nih hin tlanglawng station tiang a phak cang tiah an langhter. September ni 6 in ruahsur aa thawkmi hi kum 140 chungin Hong Kong ah ruahpi a tam bik caan a si tiah khuacaan zohkhenhtu chungin ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Nikhua caan a chiat caah suimilam 24 nikhat chungin tualchung minung 83 cu sii-innpi an phan. Mawṭaw lampi cheukhat zong khar a si cang tiah an langhter. Suimilam pakhat chung a surmi ruahti hi meter 158.1 tluk a phanh manh caah kum dang nakin ruahpi a fak deuh tiah record zong an ser. Manipur tualchungmi le venhimnak rianṭuantu karlak ah kahdohnak a chuak. Minung pahnih an thi, 20 tluk nih hliam an tuar. September ni 6 khan Manipur ah miphun le miphun karlak buainak fakpi a chuak ṭhan. Minung pahnih an thi, 20 nak tlawm lo nih hliam an tuar tiah theih a si. Tengnoupal peng i Pelle khua ah zinglei sang in Meitei tualchungmi ralthuam keng le venhimnak rianṭuantu hna karlak ah kahdohnak fakpi in a chuak ṭhan tiah cozah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Kahdohnak a chuahnak hmun ah mizaw phur mawṭaw nih hliamtuarmi tampi cu sii-inn lei ah a tlikpi hna. Hliamtuarmi lakah venhimnak rianṭuantu zong an i tel chih tiah theih a si. Zinglei suimilam 6 in meithal puah thawng kan theih i dinh caan a ngei lo tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.